Muy buenas tardes, bienvenidos todos. Esto es nuevamente una transmisión de la Cátedra Abierta en homenaje a Roberto Bolaño, un espacio de la Universidad de Portales para acercar a lectores, estudiosos, estudiantes, fanáticos de la literatura a nuevos libros y también a nuevos autores. Este año tenemos el privilegio de entrar a un taller muy particular. Este taller se llama Word for Word, palabra por palabra, y es un taller que ha estado funcionando los últimos 3 o 4 años, donde escritores en formación de la Universidad de Columbia se encuentran con escritores en formación de la Universidad de Portales y trabajan colaborativamente traduciendo los textos de otro. Y sucede que la traducción es una lectura muy profunda, muy aguda. Cuando un texto pasa de una lengua a otra, y sobre todo cuando lo hace de las manos de un escritor, surgen nudos en la lectura, surgen nuevos significados, surgen oportunidades estratégicas dentro de una narración, sorpresas dentro de un poema, y por lo tanto la traducción tiende a ser un taller literario extremo, profundo y exigente. Entonces, lo que tenemos hoy es un plato muy delicioso, que está compuesto por 8 poetas que han trabajado todo el verano en los poemas que nos van a leer. Han seleccionado algunos, porque son 8, son muchos, y van a leer el trabajo colaborativo de traducción y de autoría personal. Pero antes de comenzar, yo quisiera saludar a Susan Bernowski. Ella dirige el programa de traducción de la Universidad de Columbia, un programa que trabaja junto con el máster en escritura creativa de esa universidad, y es que justamente el programa del cual salen los escritores que están hoy día invitados. Así que voy a dejar con ustedes a Susan Bernowski. Susan, good evening.
Good evening. Thank you so much for the invitation, Rodrigo. It has been such a pleasure to collaborate for the last 4 years with the wonderful writers in your program, and to see the writers at Columbia University in the Word for Word program able to exchange their work with amazing colleagues and to make discoveries about literature in the English language, in the Spanish language, finding connections. I have been so amazed and delighted by the work that your writers, the members of your workshops, have been producing. It has been such a delight. I am so proud of the work that the students in the Columbia University writing program have been doing as part of this collaboration. I also send greetings from Liz Harris, our program chair, and our deans, Carol Becker and Jana Wright, who are also so delighted that this program has borne such beautiful fruit these last few years. And I am so looking forward to hearing everybody read their beautiful collaborations, their translations and texts tonight. Thank you so much for inviting us. Okay. Thank you very much, Susan. Thank you for your generosity and constant support. And I thank you also in the name of our students and writers. They've all had a great time. And they've grown, they've matured in literary terms, thanks to this collaborative work. Okay, so now I will call the first pair of poets to read. Ahora vamos a llamar a la primera pareja de poetas que van a leer. Entonces tenemos a Stephanie Dinsae y también a Matías Molina. Ellos dos van a leer sus poemas y sus traducciones de manera intercalada. Por favor, adelante. Buenas noches. Yo voy a presentar a Stephanie Dinsae. Ella es una poeta negra nacida en el Bronx. Se graduó de un bachelor en literatura y lenguas clásicas en la Universidad Smith y cursa su año final en el magíster de literatura en la Universidad de Columbia. Stephanie se dedica a explorar las intersecciones entre la mitología grecorromana y la cultura negra en sus poemas. Su cosa favorita es bailar y está obsesionada con la astrología. Y si alguien quiere saber, los planetas de su carta astral están posicionados en Libra, Escorpio y Sagitario, para que la busquen. Entonces, ahora, Stephanie, you can go on with your poem. Thank you for that introduction. This is my poem, My Body as Craters. Underneath the surface of my cheeks, my zygomaticus major, the muscle, clinging to my skin, splits into two and chisels itself into moon craters. This plunging of my cheeks is considered attractive. I am given, commended, adoration with praise when there is less of me to applaud. I speak or smile, and my cheeks become an automatic, repetitive carving of themselves. My face self-sabotages, nods itself open, making the skin where my dimples hide vulnerable, weakened by all attempts at erosion, unless I swallow my own insides first. The lesson I am learning over and over is less of everything, especially less color. Too much color is too bitter for the tongue to hold. My moon craters take up virtually no space on my body, but this complexion is too obsidian, too visible. My external organ has been tinted this way to protect me from the sun. My skin is smooth and firm and sensitive, and most times, abrasions on it swell up permanently to ward infection away from me. The complexion of my external organ is fluorescent and gleaming, having absorbed all the sun's rays. Enthusiastic bright colors clutch to my body for quick rejuvenation. The skin is the only organ completely present on the outside. And skin like mine is the only one with a hue that is met with snickering, scorn, disgust, and made a punching bag for blackness. Because of the space my shadow skin desires to occupy, I exist as a hypervisible silhouette, something for whiteness to lean upon. I gnaw at myself so I can make it easier for whiteness to do what it has always longed to do with any flesh it can manage to hold in its teeth. Whiteness tries but always fails at figuring out how I should be digested best.
always reminds me that blackness can never be anything but a means for consumption. My shadow skin dictates that I must not eat for fear of expansion. Whiteness is not held to the same limits and can infiltrate my body and expand and eat at me until I am hollow. My entrails offered up for eager sacrifice, but they want to feast too. They want to nibble away at the bad butterflies I get within when I am nervous or fearful. They want to devour any sickness or illnesses capable of harming me. My entrails want to inhale big gusts of my sadness away. My dimples wish they could eat away any painful comments they endured while hiding away in my cheeks. They wish they could sip the tears that fell at their doorstep to prevent me from sitting in my own heartache and misfortune. My dimples wish they could shoot away the lips of every lover, gutless enough to pollute my name for their own survival, to leave me to rot, dispose of me. To dispose of me, leave me to rot. To dispose of my rot, leave. Leave me alone. Leave. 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 My skin begins to bulge, to tremor at the words, at the memories. My moon crater swells, stretch into black hole, scarf down all the whiteness, scarf down all the lies and insults, without caring to chew any of their bones first. Thank you. Ahora voy a leer yo la traducción. Mi cuerpo como cráteres. Debajo de la superficie de mis mejillas, mi cigomático mayor, el músculo ceñido a mi piel, se divide en dos y se talla a sí mismo formando cráteres lunares. Esta hendidura en mis mejillas es considerada atractiva. Me elogian, adoración mezclada de alabanzas, cuando no hay tanto de mí que aplaudir. Hablo o sonrío y mis mejillas se convierten en una automática, repetitiva escultura de sí mismas. Mi cara se autosabotea, se corroe, haciendo de la piel donde se esconden mis hoyuelos vulnerable, debilitándose en todos sus intentos de erosión, a menos que trague primero mi propio interior. La lección que aprendo una y otra vez es, de todo menos, especialmente color. Mucho color es amargo, demasiado para que la lengua aguante. Mis cráteres lunares se recogen, casi no ocupan lugar en mi cuerpo, pero mi tez es demasiado obsidiana, demasiado visible. Mi órgano externo se ha pintado de esta manera para protegerme del sol. Mi piel es suave y firme, y sensible la mayoría del tiempo. Los roces la hinchan hasta formar una infección ajena a mí. La tez de mi órgano externo es fluorescente y fulgurante. Después de absorber todos los rayos de sol, colores claros, entusiastas, se aprietan a mi cuerpo para rejuvenecer rápido. La piel es el único órgano totalmente presente por fuera, y piel como la mía es la única que tiene un tono. Se reconoce con burlas, desprecio, asco, y hace del ser negra un saco de boxeo. Existo como una silueta extra visible por el espacio que mi piel oscura desea ocupar. Algo para que la albura se apoye. Me muerdo a mí misma para que sea más fácil, para que la albura haga lo que siempre ha deseado hacer. Con cualquier carne se puede agarrar, entre los dientes. La albura trata pero siempre falla al descifrar cómo debo ser digerida. Incluso siempre me recuerda que ser negra nunca puede ser nada más que un objeto de consumo. Mi piel oscura demanda no comer por miedo a expandirme. La albura no se determina por estos límites. Se puede infiltrar en mi cuerpo y expandir y comerme hasta que esté hueca, ofreciendo mis entrañas para el anhelado sacrificio. Pero también quieren dar su banquete. Desean poder dar mordiscos a las mariposas maliciosas que entran cuando estoy nerviosa o atemorizada. Quieren devorar cualquier enfermedad o dolencia capaz de hacerme daño. Mis entrañas quieren inhalar grandes bocanadas para deshacer mi tristeza. Mis hoyuelos desean poder tragar cualquier comentario hiriente. Aguantan mientras se esconden en mis mejillas. Desean poder chupar las lágrimas mientras caen en su puerta, para prevenir que caigan mis dolores y desgracia. Mis hoyuelos desean ahuyentar los labios de todos los amantes, tan cobardes que para su propia supervivencia contaminan mi nombre, para dejar que me pudran, me desechan, para desecharme, dejan que me pudra, para desechar mi putrefacción, ándate, déjame sola, deja, deja,
deja, deja, deja. Mi piel empieza a engrosar, a estremecerse con las palabras, los recuerdos. Mis cráteres lunares se hinchan, estiran hacia un agujero negro. Se zampan todo lo blanco. Se zampan las mentiras e insultos todos, sin importarle masticar alguno de sus huesos primero. Profe, ¿nos escucha? Stephanie, are you going to read another poem? No? No, that was my only one. Okay, so now it's your turn to introduce Matías. Matías Molina is a writer born in San Bernardo. He studied translation in Santiago and literature courses at the National Autonomous University of Mexico. He is in his third year of creative writing at Diego Portales University. Matías is dedicated to writing nonfiction literature. He is also greatly interested in the study of languages. What he likes doing most is playing music, reading, and writing. He was selected to receive a 2021 Literary Creation Grant. It has been an honor to work with Matías' poems over the last few months. His work is visceral, honest, vulnerable, and captivating. But I think it's best you see for yourselves. Voy a partir con un poema que se llama Ataque de Pánico. A veces la paz, bendita paz, se puede encontrar solamente en manchas de tinta sobre un fondo blanco. Cuando las manos sudan y la cabeza se aprieta, el estómago retuerce y la muerte te toca el hombro, solo un hechizo funciona. Le jeune ne sache pas quoi faire. Le jeune ne sache pas comment faire. Una sombra profunda de rencor, maldito, menor, la ira, miedo, se consumen bajo el pulso deforme de una pluma. Débil, a veces, solo falta eso para tranquilizar el alma. Dolor tendido se convierte en un puzzle. Sur un échec, se tourne en jeu, la volonté d'être. Seguir un respiro tras otro por un tiempo más. ¿Por qué no otro paso? Gracias a la nada, poder jugar todavía, aunque el aire no sea pleno. Abrir los ojos con las pupilas cerradas. Solo manchar, solo ensuciar un papel. Con eso, basta. Panic attack. Sometimes peace, sweet peace, can be found only in stains of ink left over on a white wall. When the hands sweat and the head tenses up, the stomach twists and death taps on your shoulder. Only a spell can work. Les gens ne sachent pas quoi faire. People don't know what to do. Les gens ne sachent pas comment faire. People don't know how to do it. A deep shadow of the resentment, bitterness, lack, anger, fear, all consumed in the warped heartbeat of a weak writer. Sometimes this is all that is needed to soothe the soul. Prolonged pain becomes a puzzle. Sur un échec, over a puzzle. C'est un enjeu, it's a challenge. La volonté d'être, the will of being. Take one breath, then another, and another. Why not another step? Cheers to nothingness, still able to play, although the air may not be rich. Open your eyes with closed pupils, stain, soil, a single page, and that's enough. Thank you. So, el siguiente poema se titula Solo tú. La cocaína no ayuda cuando los fragmentos se desplazan. Al pudrirse los dientes, el pájaro vuela lejos de mí. Los jales se te pegan en el tabique, trastornan el tiempo-espacio y a ti mismo. Los jales cansan cuando se despierta la quimera de un sueño roto. La cocaína no ayuda a la mente que busca paz. Cuando el ferrocarril descontrola, la gente muere adentro. Una vez que se inhala, los ojos desorbita y el placer envenenado se rebalsa. Una pared pequeña pero insaltable se posa frente a tu rostro hasta que ya no existes.
Only you. Cocaine doesn't help when its pieces are destined to rot the teeth. The bird flies far away from me. You inhale the pieces caught deep in your nose. They disrupt time-space, and you especially. You inhale the pieces. They tire you when the chimera wakes up from a broken dream. Cocaine doesn't soothe a mind searching for peace. The train goes off the rails. People inside die. Once inhaled, the eyes daze, and poisoned pleasure overflows. A small but unclimbable wall rises up in front of your face until you no longer exist. El siguiente y último poema se llama Poema 5. Un susurro defiende los árboles del viento gélido, el sonido seco en una mirada anónima. El pasto muerto pide auxilio. Crecer no podrá, no podría, hasta nuevo aviso. Misericordiosas las estrellas que reflejan la luz indiscreta. Llantos llenos de tiempo, infinito, bandido, que calman, que enloquecen. Las montañas solitarias en días de junio y olvidadas en enero. Vuelven a estar solas una noche, no hablan, no escuchan. El Pacífico ríe en sus oleadas violentas. Barcos desesperanzados se vuelcan, vomitan y sangran. En este planeta pequeño, trágicamente infinito, donde no hay momentos iguales, como museos olvidados, pasillos rotos de madera quebrada, desiertos color mugre, sangre color noche, días azules de dolor e incienso quemado, humo grueso que atraviesa pulmones y cuerpos débiles como tizas de colegio. Poem 5. A whisper defends the trees from the ice-cold wind, the withered sound in a nameless glance. The dead grass pleads for help. It won't, it cannot grow until further notice. The merciful stars which reflect the indiscreet light. Cries full of time, infinite bandit, which calm what they drive mad, the isolated mountains on days of June and forgotten in January. Return to being alone every night. They don't speak, they don't listen. The Pacific laughs in its violent waves, disheartened ships capsize. They vomit and they bleed on this small planet, tragically infinite, where there are no identical moments. Museums forgotten, broken hallways of broken wood, deserts the color of grime, blood the color of night, blue days the scent of burned incense, thick smoke that pierces the lungs, and bodies weak, like classroom chalk. Thank you. Thank you so much, Stephanie. You're awesome. Muy bien, muchas gracias a Stephanie y Matías. Vamos a llamar a la próxima pareja de poetas a leer. So the next couple of poets will be Tiffany Troy and Catalina Vergara. Catalina Vergara y Tiffany Troy son los próximos poetas que van a leer. Buenas tardes. Tiffany Troy es una poeta traductora asentada en Flushing, Queens. Nació en Taipei, Taiwán, el 19 de agosto de 1996. Estudia poesía en la Universidad de Columbia. Los poemas que ha traducido fueron escritos en seminarios impartidos por Marnie Loughlin, Dorothea Lasky, Joseph Panzano, Michel Glacier y Emma O'Leary. Tiffany explora el anhelo y la pertenencia en sus sueños y los sueños que lleva en sus poemas. Así que la dejo con ella. First poem is called Three Trees. Three trees. The wind swung open impenetrable wheat-colored walls draining garish feathers. Empty as locked silver as outside sprinkles melt upon gray pigeon heads, ecstatic in the sunset glow. Empty as locked silver as outside snow-stained antlers burned like candles on an iced birthday cake. Oblivious to yellow memory, wrapped in Byzantium slept soundly, locked in the silver others left behind.
dark red violet vines turn green kites purple and maroon. In this winter foliage I see Jimmy's head of curly vines, fierce as we waded in and breathed in evergreens, quipped bright red cynicism for laughter, drowning out calls to run in our freedom. Pink fireworks like Hisashi's music are lighted antlers which wake memory. I once rejected Jimmy, so he came all black, alone. 2 months later, he wanted me to keep his pink secret locked in silver. So I hid my dark red behind his pink, smothering the small pebble in my hand. Heart blossoms splendidly till wind blows out hope, and the mobile's light blue lullabies tuck love to sleep in warm Byzantium. La traducción, tres árboles. Los vientos se abren impenetrables, paredes color trigo drenando plumas estridentes. El vacío es plata sellada, como afuera salpicaduras sobre grises, cabezas de palomas estáticas en el brillo del atardecer. El vacío es plata sellada, como afuera las astas quemadas cubiertas de nieve, como velas en una tortelada de cumpleaños. Ajena al amarillo memoria, envuelta en Bizancio dormida profundamente, sellada en la plata que otros dejaron. Parras de uva roja vuelven a los volantines verdes en morados y escarlata. En este follaje de invierno veo la cabeza de enredaderas rizadas de Jimmy, feroz. Mientras nos metemos y respiramos árboles perennes, Colorado bromea sarcástico y cínico por encima de las ganas que teníamos de arrancar. Fuegos artificiales rosados, como la música de Isahishi. La memoria despierta en las altas iluminadas. Una vez rechacé a Jimmy y vino, entero de negro y solo. 2 meses después, él me quiso contar su secreto rosado, sellado en plata. Así que escondí mi rojo oscuro detrás de su rosa, sofocando el guijarro en mi mano. El corazón brotaba espléndido hasta que se fumó la esperanza y el móvil celeste con canciones de cuna mandó a dormir al amor en la acogedora Bizancio. Ah, so good. So the next poem is called Lady Lazarus. Lady Lazarus. The yellow muck flowing from the tips of the lady's breasts, oozing and bulging, smells of the desire to unravel the silver cocoon into flesh, to regret caked into scarlet, a self-laceration darkened. Here, apples and milk are equally forbidden. Her skin is plagued, warped with sweat, wrapped in leather. Tears fall and she brushes them away. She has no home. She was not the chosen maiden. This is her second coming, her tattered body unmoored, digs in to latch on and ravish her face and her. Lázaro mujer. El pus amarillo fluyendo de la punta de los senos escurriendo del bulto huele al deseo de desenredar el sedoso capullo en la carne hasta que el arrepentimiento se endurezca en costra. Una oscurecida autolaceración. Aquí, manzanas y leche son igualmente prohibidas. Su piel está hinchada de sudor, cubierta en cuero. Caen las lágrimas y se las seca. Ella no tiene hogar. Ella no es la Virgen Santa. En su segunda llegada, su cuerpo trizado se aferra sin amparo para rasgarse la cara. Thank you. And this last poem is called America in the Year of the Pig. America in the Year of the Pig. On the last day of the 7th month of the year of the pig, I clicked open the Adobe PDF, typed my name, drew my signature on the loyalty oath denouncing the country of my birth. I have not missed the irony or forgotten the rabbit and the moon shining upon Chinatown with its men spits and street defecation. My hands taking peach blossom branches, perfectly aligning them one by one to those in line around La Trompa. Table number 5 is one after one, signed their rights away and our cries unheeded, only branding us as incompetent or infertile like the two cows with no milk left as I pressed that frail leaf and lit it on fire to warm myself.
holding golden paws in that Sakura Machiri dance before I learned that I was La Mestiza, no different from the little animals who should be taught a lesson before being sent back to the crime-infested country from which they came, or the alien who got us scot-free for 15 years before he was taken away by ICE agents already waiting there. "Please come with me," they said. "What right does he have to be here?" they asked. But I remember the warning. First they came for, and then I saw I was the black pixelated board no longer lit as high circle my body and it carry his heavy corpse as the pest sound in the silence of the tree songs as I dragged his body away long before I looked up and saw that rabbit in the moon covered in silver raindrops. América en el año del cerdo. En el último día del séptimo mes del año del cerdo, cliqué el Adobe PDF, tipié mi nombre, dibujé mi firma en el juramento de lealtad denunciando mi país de nacimiento. No he perdido la ironía, ni olvidado el conejo en la luna brillando sobre Chinatown con sus escupos y la defecación de la calle. En mi mano la estampilla con las flores de durazno, ramas perfectamente alineadas, una por una, en una fila, alrededor de la trampa, mesa 5, una tras otra, firmaron sus derechos y nuestros llantos desatendidos, solo etiquetándonos como incompetentes o infértiles, como esas dos vacas sin leche. Me fui apretando esa frágil hoja y le prendí fuego para calentarme. Sostuve las patas del perro en esa danza de Sakura Matsuri, antes de que aprendiera que yo era la mestiza, no distinta a los animales chicos que debieron haber aprendido una lección antes de ser enviados de vuelta al país criminal infectado, de donde vinieron. O el alien que salió libre por 15 años antes de que fuera llevado lejos por agentes de inmigraciones que lo esperaban ahí. "Por favor, ven conmigo", dijeron. "¿Qué derecho tienen de estar aquí?", preguntaron. Pero recuerdo la advertencia. Primero vinieron para, y después vi. Yo era el tablero negro pixeleado sin luz, mientras la urticaria rodeaba mi cuerpo y llevaba su pesado cadáver al sonido de la peste, en el silencio del árbol, canciones mientras arrastré su cuerpo lejos. Miré hacia arriba y vi a ese conejo en la luna cubierto en plateadas gotas de lluvia. Ok, muchísimas gracias por la invitación y ahora la introducción de Catalina Vergara. Es mi privilegio inmenso a introducir Catalina Vergara. Catalina Vergara nace en Santiago de Chile y estudió literatura creativa y actualmente se encuentra estudiando pedagogía de la Universidad de Diego Portales. Diamond Rust por Catalina explora el hilo conductor de Amor Perdido de la canción homónima de Joan Baez, atraída hacia y desde la sangre y con temáticas que delantan la realidad y en el límite de lo perceptible. Se posiciona desde un marco ocultista y queer a canalizar lo que siente en palabras. ¿Qué es la astrología? Solo una forma para adivinar lo que es desde el celestial. Si mire y escuche con todo el esfuerzo, quizá podría intentar lo que le dicen los eses. Úname, por favor, a dar la bienvenida a Catalina Vergara. Gracias. Thank you. Bueno, voy a leer el primer poema, Diamonds and Rust. Marte es un planeta inhabitable, Marte es un desierto de óxido. Entre medio del metal, en el vacío, en el cielo de Marte, hay un letrero escrito en la quinta dimensión que dice, como un fantasma, silencio, Marte desierto de óxido. En Marte se capta un maremoto subterráneo y un robot ajeno capta el diablo en Marte. Hay un abismo, un monstruo enorme. Y se miran las personas a través de un papel en este Marte azul tierra madre Venus brillante. En esta sexta dimensión de Marte, Joan Baez reescribe el silencio. 1. Mars is a crummy planet. Mars is a desert of rust,
between metals and the void of Mars's sky, a sign written in the fifth dimension, speaking like a ghost. Silence, Mars, desert of rest. On Mars, the photo captures an underwater tide. An alien captures Mars's devil, a fissure, an enormous monster. Through paper, people look at Mars, blue, Earth, Mother, Venus, glimmering. While in the sixth dimension of Mars, Joan Baez rewrites silence. Gracias, Tiffany. Dos. En esta noche, en este mundo, clava 100 tornillos en mi garganta. Me drena el calor de las estrellas y esta ausencia de ti. Bordo con sangre las letras de tu nombre y las agujas recrean el dictado de tus voces, pero no sé volver ni escribir. Despierto en corrientes de petróleo en un lago de colores y muerte, y a veces despierto silencio en tu casa. Bajo 100 soles calcinando mis sentidos y la ausencia, la sombra, el susurro, la palabra. En sintetizadores busco lo que dices sobre mí. 2. On this night, on this earth, you loosen 100 screws in my throat, draining out the fever of the stars and your absence enclosed by the letters of your name embroidered in blood, the timbre of your voices, though I don't know how to return or write. I arise amid crude oil, waves in a lake of diamonds and rust, sometimes mute in your home below. 100 suns kindle my desires and the absence, the shadow, the whisper, the word, and the sounds of the sewing machine. I listen for what you're saying about me. Gracias, Tiffany. Qué hermoso te salió. 8. El mar trae espuma a la arena y pulgas se meten en la humedad. Siento que ya escuché lo que me quieres decir. Una vez estuve sola aquí. Fue como haber estado muerta. Una vez quise que el agua dejara de traer la espuma a la arena y que se volviera mudo el mar, y que el cielo se cayera, y que las estrellas fueran de arena y la arena fuera de estrellas. Te digo que la espuma del mar es rabia, y que en Europa, en la luna Europa, hay solo vida marina, y que toda esa vida debe ser ciega, y que toda esa vida debe ser incolora, que recién se está originando la vida. Hay luna nueva, y 100 estrellas fugaces pasan. En realidad son trozos de piedra espacial entre tu silencio y esto. Tus ojos me muestran grandes olas de fuego, y después silencio, y después el cielo, y después me veo yo deformada como si fuera un animal ciego, o tú. Si no hay vida ya, entonces no hay memoria, entonces no hay guerra, no hay nada, me preguntas. Me quedo callada. Responde, me dice. Responde por telepatía. Por la energía de los ojos, con la energía de los ojos, a la energía de los ojos, de ojos a ojos. Con los pies en el agua fría, con las piernas en el mar. Con las manos atadas a los brazos propios, nos comunicamos, sin poder sentir otra cosa que lo que estamos sintiendo. Una ola quiere subir al cielo estrellado, al abismo, al cosmos. Quiere alcanzar el cielo. Yo me quiero meter antes de que la espuma se reviente en mí, antes de que las pulgas piensen que somos de arena. Quiero gritar tu nombre mientras nos ahogamos por un rato y después dejarlo para siempre. Pero me sale la primera letra, que es la primera letra de mi nombre, que es la primera letra que aprendí a leer. Que en algún momento voy a dejar de estar diciendo repetidamente. Las estrellas se disipan entre el celeste divino y las nubes de la mañana. Y me quedo entre la arena, el agua y el último lucero o el primer lucero visible. Restos de arena entre medio de tus uñas, de tanto andarte aferrando. Y tú, espuma, tú, agua, tú, cielo, tú, arena. Tú, sol que me pega en la cara, que nos obliga a entrecerrar los ojos, tener que gritarnos. This is so good. All right, the last section, 8. The sea brings foam to the sands. Fleas cross into the mist. I feel, I already heard what you'd like to say once. I was alone here as though I were dead. Once I wanted the sea to stop bringing foam to the sands, for it to return mute, for the sky to fall, the stars to be made of sand, the sand to be made of stars. I tell you that the sea foam is rage in the continent Europe, on the moon Europe, there's only marine life.
All this life, blind and colorless, life is just beginning where a new moon is. 100 shooting stars, meteorites between your silence and this. Your eyes show me enormous waves of fire. And after sound and after fire, I see myself deformed as if I were a blind animal or you. If there is no life, then there is no memory or war. Is there anything you ask? I remain silent. Respond, you tell me, respond by telepathy. Let twinkle of your eyes with twinkle of eyes, two eyes, with feet in cool water, with legs in the sea, with hands we pantomime powerless to feel a thing. We feel a wave striving toward the diamond-studded sky, to the abyss, to reach the cosmos, striving to fly. I want to transcend before the foam bursts in me, before the fleas realize we are made of sand. I want to call out your name, drowning for a while after, though I no longer even know the first letter. That's the first letter of my name. That's the first letter I learned to read. That sometime from now, I will stop rotely pronouncing. The stars dissipate between divine sky and morning clouds. I stay behind, between the sand and water, between last and first visible star. The sands is remnants filling your nails from so much clinging to you and you foam, you wave, you sky, you sand, you sun caressing my face, forcing us to squint as to each other we cry out. Hey, this is going, I don't know, it's going to great places, this experience. I love what is happening here. Okay, so now I have to call the next poets. Ahora vamos a llamar a los próximos poetas. Los próximos poetas son Ana Mora y Kai Lily Cartman, quien no pudo llegar a la lectura, pero sus poemas y su traducción van a ser leídas por Eduardo E.R. Pulgar, que es también otro de los poetas del grupo. Buenas, gracias por la introducción, Diego. Me van a escuchar hablar mucho, perdón. Y como dijo, yo voy a reemplazar a la lectura de Kai y acá escribí una introducción de los poemas de Ana Mora. La poeta con quien Kai trabajó, ella tiene 19 años y estudia literatura en la Universidad Diego Portales. A Kai le encantó el trabajo de Ana, cuyos temas apasionados y sensuales invocan a la naturaleza y a lo divino femenino. De mi parte, yo quedé sorprendido que era una poeta tan joven, porque tiene tan buen manejo del ritmo y son unos poemas como muy honestos. Me hizo pensar en Ariana Reyns y Sylvia Plath, y es un gran privilegio leer las traducciones de Kai, que sé que se gozó un vacilón traduciendo estos poemas. El primero se llama Quimera. Quimera. I was born far from home, made by my own eyes and hands. In this place, the mountains have bones and were born naked and blind. We were all born in this valley, sprawling between its lines. In this place, there are no roads, only the great mountain range, and the colors are like clouds in the sky. Everything is blurred. Sometimes I feel I escape myself and forget who I am. I see myself in a mirror, a picture, caught between moment and moment. I remember you like someone remembering the heat of summer, a salty throb, feet sunk in the sand. Everything here is ocean and fish, bright blue perfume, red cheeks and a beach. I feel like a seagull on the pier,
hungry for sunflower seeds from cloth bags. I think of you like I think with my eyes and hands. I hear your dark and flaming melody. Being here, I feel that everything breathes. We are mountains in the valley of lines. Schools of kisses pulse in every corner. I know you like someone knows a curve in their rib. I moan and scream euphoria, words beyond our mouths, deaf and sonorous steps. This is how I see you, like someone watching a great mountain range rise behind their window. This is the place you have waited for, infinite hourglass of sand, dandelion. Gracias. Ahora voy a leer el original en español. Quimera. Nací lejos de casa, de mis ojos y mis manos. Aquí las montañas tienen esqueletos y nacieron ciegas y desnudas. Todos nacimos en el valle, recostados entre las líneas. Aquí no existen los caminos, solo la gran cordillera. Los colores son como nubes en el cielo. Todo es difuso. A veces siento que me salgo de mí misma y me olvido de quién soy. Me veo como un espejo, un cuadro atrapado entre instante e instante. Y te recuerdo como quien recuerda el calor del verano, una palpitación salada, los pies hundidos en la arena. Aquí dentro todo es océano y peces, perfume azul brillante, mejillas coloradas y playa. Me siento como las gaviotas en el muelle, semillas de girasol en bolsitas de tela, porque pienso en ti como quien piensa en sus ojos y sus manos, melodía oscura y llameante. Estando aquí, siento que todo respira. Somos montañas en este valle de líneas, cardúmenes de besos latiendo en cada rincón. Te siento como quien siente una corazonada en sus costillas, llanto y grito, euforia, palabra más allá de nuestras bocas, profundidad sorda y sonora. Y es así como te veo. Te veo como quien ve la gran cordillera que se alza tras la ventana, destino final, infinito, reloj de arena, diente de león. Espectacular. Y acá una más. The translation is aquarium. I can see you behind the glass walls, behind the curtain of my eyelid, a shadow of a shadow, memory of a memory. I can see you submerged in water, sunk beneath the wind, your face exposed, eyes closed, chest rising, leaves tumbling down. You are a landscape that stirs. I can see you, the air that floods around you, the silhouette of your silhouette, the contour of your bones, scars, moles, the shades of your heartbeat. I feel I can see you that more than air exists, time passing, the cold of a wall, palm against palm, knuckle against knuckle. We lie in the same sea, submerged beneath the same sky, raised by the same feet. I feel I can see you. I make a memory to return to. I can see you behind the layers, the doors, streets, bedsheets, rags, and glass. I can see you behind the window, submerged in a cloud, water melting in the sky. I feel the drops against my chest, my eyelids, my temples. I can see you without my eyes, still alive behind the darkness. In this memory and through glass walls, I can still see you walk. Gracias. Ahora lo voy a leer en español. Acuario. Puedo verte tras el vidrio, tras mis párpados y la cortina, la sombra de la sombra, el recuerdo del recuerdo. Puedo verte sumergido en agua, hundido en el viento, tu rostro, tus ojos cerrados, tu pecho que respira, las hojas que se caen, el paisaje que se mueve. Puedo verte, el aire que te rodea, la silueta de tu silueta, el contorno de tus huesos, las cicatrices, lunares, el color de tus latidos. Siento que puedo verte, que existe más que el aire, el tiempo, el frío de la pared. Cierro los ojos y puedo sentirte, palma contra palma, nudillo con nudillo, recostados en el mismo mar,
hundidos bajo el mismo cielo, alzados por los mismos pies. Siento que puedo verte, hago memoria para regresar. Puedo verte tras las capas, las puertas, las calles, las sábanas, los harapos, el vidrio. Puedo verte tras la ventana, inmerso en una nube, el agua que se deshace en el cielo. Siento las gotas contra mi pecho, mis párpados, mi sien. Puedo verte sin mis ojos, existiendo tras la negrura, la memoria y las murallas. Puedo verte caminar. ¿Habrá tiempo de uno más? Sí, claro. Bueno. Esto se llama Metamorfosis, que es el preferido de Kai. Metamorphosis. Today I was reborn when your fingers sunk into my skin and you planted seeds inside of my spine. The roots have taken hold in my legs and stomach, and one day they'll walk on their own, hazing through the streets with no apparent course. And every time they stop, my heart won't beat. And every time I move, I'll come alive as I feel something stirring in the deepest part of my body. And when the tip of the stem rises from the plant that will eat my spine and cast my bones in its wood, twigs will erupt from my fingers, breaking my nails as their leaves unfurl. I'll paint my leaves as autumn passes and trick them into staying for the winter. I'll keep growing slowly. And when my hair falls out, I'll fill myself with flowers and nests and birds that will settle into me as flocks, who will sing all night and shout when there are no stars. Fill my heart with your seeds, my nose, my eyes, my mouth. Feed me feathers and calluses until my blood becomes flooded with wings and my feet become heavier and heavier and my eyes become the sun and my lips become fruit and my throat becomes knots and pits until the day my blood will dry and stop reaching my feet and melts across the earth. And as long as my heart keeps struggling to pump, I will raise my arms. I'll leave my hands to the light. I'll close my eyes. I won't listen to the birds, but I'll feel them marching while for the first time my leaves will fall and I'll be naked, naked and alone upon the asphalt. Metamorfosis. Hoy he nacido de nuevo, cuando tus dedos hundieron en mi piel, pues has incrustado semillas dentro de mi columna vertebral, y se han asentado raíces en mis piernas y mi vientre, y ahora caminan por sí solas, avanzan por las calles, aparentemente sin rumbo, pero cada vez que se detienen, mi corazón deja de latir, porque siempre que me muevo, cobro vida y siento una presión en lo más profundo de mi cuerpo, y se alza el comienzo del tallo de una planta que carcomerá mi espina dorsal y fundirá mi hueso en madera y me crecerán ramitas por los dedos. Se romperán mis uñas y saldrán hojas que podré pintar mientras pasa el otoño y engañarlas para que no se vayan en invierno y sigan creciendo lentamente mientras se me cae el cabello y me lleno de flores y de nidos y de pájaros y estos se asienten en mí en bandadas y canten por las noches y anuncien cuando no hay estrellas y me llenan el corazón de pepitas, mis ojos, mi nariz, mi boca, me alimentan de plumas, de callos y mi sangre se inunde de alas, mis pies se vuelvan cada vez más pesados, mis ojos se conviertan en sol, mis labios en fruta, mi garganta en nudos y cuesco, hasta que un día mi sangre se seque y deje de llegar a mis pies y se fundan por completo en la tierra. Y mientras mi corazón siga luchando por bombear, alzaré mis brazos y dejaré mis manos a la luz. Cerraré los ojos y no escucharé a las aves y las sentiré marchar mientras por primera vez se caen las hojas y quedo desnuda, desnuda y sola frente al asfalto. Wow. No, esto está increíble. De verdad está increíble. Bueno, quería saber si Ana y Eduardo van a ahora intercambiar traductor y poema, ¿sí? Bueno. Perfecto. O sea,
a ver, pensaban quedar acá. Yo quiero respetar la decisión de ustedes. No pensamos nada. Y me encantaría ver las traducciones que Ana hizo del trabajo de Kai. Sí, ¿y tienes ahí el trabajo de Kai? Uh-huh. Sí, ya, pues. Entonces leamos eso también. Para que también se escuche el trabajo de traducción de Ana. Ya, muy bien. Ya. Bueno, voy a presentar a Kylie Cartman, que no pudo venir, pero cuyos poemas los va a leer Eduardo muy amablemente. Kylie Cartman nació y se crió en Playa del Rey, California. Tiene 22 años, estudió en Trinity College un pregrado de literatura inglesa y actualmente estudia un máster en poesía en la Universidad de Columbia, en Nueva York. En sus poemas aborda principalmente la cotidianeidad, el día a día y los problemas que surgen de este, y principalmente las emociones complejas que nacen. Bueno, voy a partir leyendo la traducción. Este poema se llama En el ciclo de vida de la crueldad. La otra noche soñé que él me atacaba, una vez más, ahora una puñalada en el estómago. ¿Cuán difícil ha sido no amar al único hombre lo suficientemente inteligente para intentar matarme? Él dijo, no comas carne frente a mí, odio ver tus dientes. Abro una grieta en mi esternón, sé testigo de cómo se empuña y desempuña mi corazón, rabioso y frenético como un perro que cortó su correa. En media, una señora de pelo corto me retó por ser demasiado coqueta, lo juro por Dios. Miré sus manos adornadas con anillos de oro falso y dedos frágiles como zanahorias. Me reí de ella, hice que todos los niños se rieran también. Miré mis gigantescas patas de animal, mi mandíbula marcada, la suave curva de mis caderas, y supe que cuando creciera sería una perra desalmada. Siempre pensé que el silencio de los inocentes era una historia de amor. Si me sirvieran el riñón de un humano lo agradecería, y devoraría como una ciruela. Pienso que la gente debería tener modales y reglas. Si molestaran los gritos de los corderos me hubiese controlado. Habría esculpido un silencio desde cada trozo muerto de los inocentes corderos, alzados en rojo y blanco dentro de la boca lapislázuli del cielo. Carne sobre hielo, noches de ostras y conversaciones de plata y pico. Recuerdo el primer hombre que me tiré después de mi ex. Entré a su cocina desnuda, fría, azul noche, y murmurando como una ola que se alza en una tempestad. Regresé con mi boca llena de nieve, y en mi mano un calcetín inmundo. Cómetelo, dije. Cuando era chica, perseguía a los niños en el patio, y si los encontraba de espaldas, los empujaba para que se fueran de cara al suelo. Luego, los daba vuelta para ver sus rostros, mis pequeñas ostras de lágrimas y arena, preparando una perla para mí. La otra noche, un hombre trajo a mi departamento su pistola. En el sofá, el metal negro se hunde en mis rosados cojines. La noche funde nuestros colores hasta que ya no puedo distinguir el arma del cojín. Hasta que mi espalda se aprieta contra el metal, contra el frío. The life cycle of cruelty. The other night, I dreamt I was maimed by him again, this time stabbed in the stomach. How hard it has been to not love him. He said, don't eat meat in front of me. I hate to see your teeth. Crack open my sternum. Witness the clenching and unclenching of my heart, rabid and quick as a dog off the leash. In high school, I was reprimanded for my womanly wile by a woman with short hair. I swear to God, I looked at her hands and decorated with fake gold rings and fingers fragile as carrots. I looked at my huge paws, the strong edge of my jaw, the smooth curve of my hips, and knew I'd grew up to be a mean fucking bitch. I always thought Silence of the Lambs was a love story. Had I been served a human kidney, I would have said thank you and devoured it like a plum. If bothered by the screaming of the lambs, I would have sculpted a silence from their dead limbs, piles of red and white pushed into the open blue mouth of sky. Meat on ice, nights of oysters and talks of money and dick.
feeling too old to be wrong anymore. I recall the first man I fucked after my ex. I walked into his kitchen, naked, cold, dark blue, humming like a rising wave in a storm. I returned with a blizzard in my mouth and my filthy sock in my hand. Eat it, eat it, eat it, I said. As a child, I chased boys on the playground, shoving them down face first in front of me when I caught them with their backs turned. Then I would flip them over to see their faces, my little oysters of tears and sand making a pearl for me. There has never been anything to outgrow. I do not think it could have been given to me, crumpled up and hidden in his fist. Violence is my bone, my hair, my father, the very shape of me. The other night, a man brought his gun to my apartment, black metal sinking into my pink couch. Night blended the colors together, and I could not tell the metal from the cushion until my back was pressed against the cold. El último que voy a leer, la traducción se llama Quería ser poeta, no madre. En mis sueños estoy recostada en la arena de un desierto helado y los espacios vacíos dentro de mí se transforman en estrellas de terciopelo. La noche se desliza desde su vientre a mis manos sedosas y todo se va oscuro, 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 como el espacio entre mis rodillas. Mis pechos se convierten en quebradas que se llenan con agua de lluvia y los chacales y conejos vienen a beber y a limpiar. Pero los chacales están hambrientos y devoran a los conejos. Engrosado por la sangre, el río fluye dentro de mí, siempre igual. A punto de despertar, veo la boca abierta de un bebé, húmeda, desgoznada, y moviéndose como lo hace el océano o aquello que está debajo de él. Respirando como un chacal, ella reclama, «¿Mamá?». I wanted to be a poet, not a mother. In my dreams, I lie sideways on the flat sand of a cold desert and the emptied spaces in me turn into velvet desert stars. Night slithers on its belly from my silken hands and everything looks dark, dark, dark like the space between my knees. My breasts become ravines that fill with water after rain and the jackals and rabbits all come to drink and keep clean. But the jackals grow hungry and the rabbits are maimed, thickened with blood. The water flows within me all the same. I almost wake up when I see a gaping baby mouth open, wet and moving like the whole sea or under, with breath like a jackal's. She calls out, Mother? Gracias. Y bien hecho, Ana. Gracias a ti, igual. You're on mute again. Okay. Thank you. Hay que decir que esta lectura fue particular porque un poeta reemplazaba a otro poeta, pero no solamente eso sucedió, sino que leyeron primero las traducciones y después el original. Entonces estaban invirtiendo la jerarquía entre los lenguajes, entre los idiomas, perdón. Y entre el original y, y la versión. Entonces, eso fue como otro aspecto performativo de la traducción. O sea, muy bien. Muchas gracias. Bueno, and now we have E.R. Pulgar and Valeria Araya. La próxima pareja son E.R. Pulgar y Valeria Araya. Hola, soy yo otra vez. Quizás sería lindo empezar con las traducciones de Valeria, porque leí tanto. Sí,
Perfecto, ustedes mandan. Vale, ¿te animas? Ok, empezamos entonces. Yo voy a presentar a R. Pulgar. Nació en Caracas y se crió en Miami, pero actualmente reside en Nueva York, donde, dato curioso, se licenció en poesía del periodismo del rock en la Universidad de Nueva York. Así que es cool. Sus trabajos publicados en revistas de renombre tales como Rolling Stone, Playboy y Punk Magazine, entre varias otras, incluyen escribir poesía y artículos periodísticos, editar, investigar y entrevistar a distintos artistas de la industria musical. 30 Gates, o 30 Puertas como lo traducimos nosotros, es parte de un proyecto más grande, que va mutando con el paso de los días y se alimenta del frágil caos que requiere la poesía más memorable y sincera, lidiando con temáticas como los espacios grises de la sexualidad, la identidad, la espiritualidad y la musicalidad. Así que te doy la palabra, Bestie. Please. Ok, bueno, yo voy a leer una en inglés y Vale va a leer la otra y va a ser como un ping pong poético. Entonces, sit down. Gate one. The ocean over the big houses. Your shirt makes a soft ripple in the water, lands at my feet. The air it leaves behind is a lavender chemtrail. I could not love you more. I will try. Puerta 1. El océano sobre grandes. Tu camisa produce una suave onda en el agua. Aterriza mis pies. El aire que deja atrás es una estela de lavanda. No podría amarte más. Intentaré. Gate 2. The senior citizen RV resort where I find myself living is framed by a lake. Until the hurricane, it dried up. Watching it swell with life again after the storm, I remember the day before. Standing at the dry vestige, the former lake, playing my lyre, praying for rain. Puerta 2. El resort de casas rodantes para adultos mayores en el que me encuentro viviendo está rodeado por un lago. Hasta la llegada del huracán estaba seco. Viéndolo hincharse de nuevo con vida después de la tormenta, me acuerdo del día anterior, de pie ante el árido vestigio, el que solía ser lago, tocando mi lira. Rezando por lluvia. Gate 3. Heaven is marshland and desert and beach. Timely A-train. Mansard rooftop sunrise drunk. Sunset by the ocean. Drunk with you this time. Puerta 3. El cielo es tierra pantanosa y desierto y playa. El oportuno tren de la línea A. El amanecer de la mansarda ebria. El atardecer en el mar, esta vez contigo. Gate 4. Driven to insanity by how much I needed to fuck. Jumped turnstiles, fooled guards, made pacts with angels and demons, snuck through too many gates for an orgasm. Sometimes a waste, more often a story. Puerta 4. Enloquecí por lo mucho que necesitaba coger. Salté torniquetes, engañé guardias, hice pactos con ángeles y demonios. Salté demasiadas rejas por un orgasmo, algunas veces un desperdicio, la mayoría de ellas un cuento. Gate 5. Underage and sneaking in through the back with the DJ or my fake. Picking up strangers by reading their palm. I'm better with cards, but there's something about locking eyes with someone, grabbing holds, starting the conversation, whispering, your love line vibrates in a particular way. Puerta 5. Menor de edad e infiltrándome por atrás con el DJ o con mi falsa identidad, eligiendo extraños para leerles la palma. Soy mejor con las cartas de tarot, pero hay algo sobre la mirada. Sobre aferrarse, empezar la conversación, susurrar. Tu línea del amor está vibrando de manera particular. Gate 6. I played with becoming a psychiatrist, listening to other people's problems, prescribing a solution. I devolved. Psychology, psychic practice, journalism. I think what I like is talking to people. Puerta 6. Jugué a convertirme en psiquiatra, escuchar los problemas de otras personas, prescribir una solución. Retrocedí,
psicología, práctica psiquiátrica, periodismo. Creo que lo que me gusta es hablar con la gente. Gate 7. Purity is gates. The way you suck. Me, waiting for my turn next to the metal tray. Clang, clang, the credit card. In the back, the boys. Taking too long. I say it destroyed my sister nation. I gum it and lick it when nobody's watching. The boys call it pure. The portal opens at the center of the dance floor. A vague haze, a cute boy. He likes to grab me. I like being held and turned, metallic as a handle. Puerta 7. La pureza como portal, la manera en la que chupas. Yo, esperando mi turno junto a la bandeja de metal. Clan, clan, la tarjeta de crédito. Atrás, los chicos, demorando demasiado. Dije que eso destruyó a mi nación hermana. Me lo llevo a las encías y lo lamo cuando nadie está mirando. Los chicos lo llaman puro. El portal se abre al centro de la pista de baile. Una vaga neblina, un chico lindo. Le gusta agarrarme. Me gusta que me sostengan y me den vueltas. Metálico como una manija. Gate 8. I would have an orgy with Orpheus, Dionysus, Apollo, and the you of the poem. In my dreams, I love you enough to go to hell and return without looking back. The you is a god too, just not one I'd kick out of the bed. Puerta 8. Tendría una orgía con Orfeo, Dionisio, Apolo y el tú del poema. En mis sueños, amo a tú lo suficiente como para ir y volver del infierno sin mirar atrás. Tú eres un dios también, solo que no es uno al cual echaría de mi karma. Gate 9. Of course, what a stupid idea. To ponder New York City as a space abandoned. There are those times when you're walking back from the party, when everyone is forced inside. Walking the street feels unsettling. I feel a minor god marching up Broadway in the night. Puerta 9. Por supuesto, qué idea tan estúpida. Imaginar a Nueva York como un espacio abandonado. Existen esos momentos cuando regresas caminando a una fiesta, cuando todos son forzados a entrar, caminar por las calles se siente intranquilo. Me siento un dios menor marchando por Brooklyn durante la noche. Gate 10. The 9/11 memorial is sandwiched between the Oculus and Brookfield Place, an avant-garde building housing a mall. A mall. It took 6 years to visit. I was surprised to see how expansive it was. Names inscribed in metal, an eternal waterfall into the ground. Tears and blood and water shed here, way down the air. In some of the names, white roses lie dewy with rain. Puerta 10. El monumento del 9 de septiembre se encuentra intercalado entre el Oculus y Brookfield Place, un edificio avant-garde que aloja un mall. Un mall. Tomó 6 años visitarlo. Me sorprendió ver lo amplio que era, nombres inscritos en metal, una eterna cascada hacia la nada. Lágrimas y sangre ya se derramaron aquí, sobrecargan el aire. En algunos de los nombres, rosas blancas rociadas con lluvia. Gate 11. In an earlier draft, here lay a line about fathers. When I was crueler, I thought I'd make a point about an immigrant experience, not mine. This is me holding myself accountable. This is me memorializing the death of a thought. This is me saying I'm sorry. This is me marking a grave. This is me laying a wreath at the gate of a grand mausoleum. Puerta 11. En un borrador previo, aquí yacía una línea sobre padres. Cuando era más cruel, pensé que mencionaría alguna experiencia como inmigrante, no una mía. Este soy yo asumiendo mi responsabilidad. Este soy yo conmemorando la muerte de un pensamiento. Este soy yo pidiendo perdón. Este soy yo marcando una tumba. Este soy yo dejando una corona de flores a la entrada de un mausoleo. Gate 12. Abuelo Scar was a fan of the Yankees. Mommy always wore his old baseball cap, blue and disheveled by time. Too many field trips and visits to the beach.
She understands the sentimentality of objects, the damage that they carry. She is the first writer I have ever known. Puerta 12. El abuelo Oscar era fan de los Yankees. Mami siempre usaba su vieja gorra de béisbol, azul y desaliñada por el tiempo, demasiadas excursiones y visitas a la playa. Ella entiende la sentimentalidad de los objetos, el daño que acarrean. Ella es la primera escritora que conocí en mi vida. Gate 13. We cling to broken objects because of a precarious balance between the practical and the divine. Puerta 13. Nos aferramos a objetos rotos por el precario balance entre lo práctico y lo divino. Gate 14. Americans watch their country burn from inside a laptop. Pay close attention to people who did not have the chance to mourn their survival. Country burning from afar. To watch your country burn from outside. Headlines and WhatsApp messages. To watch it burn coldly. Teresa Hakkyung Cha invokes melpomene, asks her suffice. The smoke is in my lungs. How much it hurts, the people I love. Suffice, melpomene, is it you? Is my antenna on straight? Is the fire in my veins next time? Suffice, conjure, dictate, sob, shrug it off. Out of grief and flame, a picture. Puerta 14. Los estadounidenses ven a país arder desde el interior de una laptop. Le ponen mucha atención a personas que no tuvieron la oportunidad de lamentar su propia supervivencia. País quemándose desde lejos. Ver a tu país quemándose desde afuera. Titulares y mensajes de WhatsApp. Verlo quemándose, fríamente. Teresa Hakkyung Cha invoca a melpomene. Le dice basta. El humo está en mis pulmones. ¿Cuánto lastima a las personas que amo? Basta, melpomene. ¿Eres tú? ¿Estará mi antena derecha? ¿Será el fuego en mis venas la próxima vez? Basta, conjura, dicta. Solloza, se encoge en mis hombros, de pena y lumbre, una imagen. Carlos Cruz Díaz, Aeropuerto Internacional Simón Bolívar. Maiquetía, Venezuela. Gate 15. American Google Search, Caracas, 12:09, 2020, 12:02 p.m. After Carlos Cruzies. Crumbling home, election, a charade. U.S. condemns V, a charade, as Venezuelans starve, entertaining public. Needless death on mean streets when Caracas was safe from tyranny. Get me back to loved ones. Ahora yo compartiré la pantalla para mostrarles también. Lo tengo, tranquila. Puerta 15, Caracas. Búsqueda de Google en Estados Unidos. 12 de noviembre de 2020, 12:02 p.m. Para Carlos Cruz Díez. Desmoronados, hogares, elección, una burla. Estados Unidos condena burla mientras venezolanos mueren de hambre, entreteniendo al público. Muerte innecesaria en peligrosas calles cuando Caracas estaba a salvo de la tiranía. Llévame de regreso a seres queridos. Gracias. Y bueno, Rodrigo, ¿hago el intro a Vale? Sí, ahora es el mismo show, pero desde el anverso. Intercambio de roles. Ok, bueno, Valeria Araya tiene 22 años y es Capricornio.
Su poesía trabaja con las temáticas de la pérdida, la nostalgia y las imágenes que trae consigo la cotidianidad. Vive en Santiago de Chile y ha asistido a talleres de escritura con Alejandro Zambra y María Florencia Rúa. En nuestro tiempo trabajando juntos, he conocido una gran amiga y poeta con el poder de volver lo cotidiano a magia pura. Es con todo el gusto y amor del mundo que se las presento. Y la colección se llama Lugares No Poéticos. La traducción es Places Without Poetry. Muchas gracias a mi bestie. Nos hicimos muy cercanos en esto. Empezaré con olvidar algo es recordar otra cosa. Como cortar la lluvia con un cuchillo. En secreto a veces nos despojamos del resto. Afuera el viento golpea las ramas del árbol favorito de alguien. Mientras pienso, no quiero desaparecer, quiero cambiar. Verter la esencia en un molde nuevo y beber directamente del lete, esperando sentada en la orilla, olvidar lo que desprecié. Lo que más he despreciado es aquello que más amé. Quizás aún pueda expulsar este veneno con una lágrima. Quedaron las heridas del alma cayendo en el reflejo del río. Supe que Narciso no acariciaba su rostro. Semejante horror el mío, al descubrir que los ojos propios siempre contarán la misma historia. To forget one thing is to remember another. Like cutting the rain with a knife, secretly sometimes we strip ourselves of the rest. Outside, wind slaps the branch of someone's favorite tree, and I think, I don't want to disappear, I want to change. Pour myself into a new shape, drink straight from the lethe, sitting crouched upon the shore, forgetting all the things I hate, everything I've hated, everything I've loved. Maybe I can still expel this poison with one tear, lost soul wounds falling in the reflection. I knew Narcissus did not caress his face. I was horrified to discover my eyes will always tell the same story. El poema que nunca escribí. Hello, hello, goodbye. Todo lo he vivido para contártelo algún día. He protegido con valor ante el olvido en el camión de basura, un vaso de agua y un poco de arroz. El amor de tu vida a veces se detiene bajo la lluvia. Todas las puertas abren hacia afuera cuando miramos desde el mismo lugar, cuando empuñamos la pluma para escribir los mismos versos de siempre. Y es que me gustaría que no te olvidaras de mí. Cualquier camino te llevaría hacia mi mano, sendero de preciosas piedras expectantes. Cada día morirá una mejor versión de nosotros, una carta por siempre guardada en la punta de mi lengua. Te amo, dice el verso, pero al final no escribo nada. Olvida lo dicho y toma tu rumbo. Nuestro amor solo sirve para decir adiós. The poem I never wrote. Hello, hello, goodbye. I have lived everything just to tell you about it. I have protected with valor in the garbage truck a glass of water and a bit of rice. The love of your life sometimes stops beneath rain. All doors open outward when we look from the same place. When we push our pen to write the same old verses. How I'd love if you never forgot about me. Any path will guide you to my hand. An expectant road lined with precious stones. Every day a new version of us will die. A letter never sent on the tip of my tongue. The verse should say I love you, but I refuse to write it down. Forget what I've said. Go your own way. Our love only works when we say goodbye. Al final, escribir es una excusa para embellecer casas de madera. Yo no soy poeta ni escritora. Mis manos no convierten nada en oro. A veces recogen leña cuando hace frío. Cuando la calle está vacía y la radio suena más fuerte. Gestos incómodos de quien no sabe bien cómo existir. A veces escribo porque no puedo hacer otra cosa. Hundirme a gusto en mis lágrimas de trapo o mentir sobre la casa más bonita que he visto. La casa más bonita que he visto estaba hecha de madera, abandonada a la entrada del bosque más sombrío que he visto, pero irradiaba una nostalgia de quien alguna vez perteneció. Un gato descansaba en el techo estropeado, cerrando los ojos ante el sonido de las cigarras. In the end, writing is an excuse to make wooden houses beautiful. I am not a poet or a writer. My hands can't make things golden. Sometimes I pick up wood when it's cold.
when the street is empty and the radio blares strong, uncomfortable gestures of people who don't know how to exist well. I write because I can't do anything else besides drown in these ragged tears or lie about the most beautiful house I've ever seen, made of wood, abandoned on the outskirts of a dark forest, radiating the nostalgia of its lost owner, a cat resting on its rotting roof, closing its eyes to the hum of the cicadas. Números irracionales. Una ballena fue encontrada en Canadá llorando por su madre. El sol se oculta a la sombra de las flores y se refiere al mar como un viejo amigo. Grita, corazón, velando por la estrella más sucia del cielo. Nadie pretende admirar a quien conoce bien. Hundo los pies en el mismo lugar, un lienzo blanco es un lienzo negro, pienso. El camino que no tome siempre será el correcto. Verás jóvenes que lloran al costado del lago, encendiendo pequeños fuegos artificiales que alumbrarán tu rostro, tu sombra flameando entre vítores de esperanza. Pero incluso en un cuarto ruidoso oirás la caída de una aguja, así que bien podrías haberte escogido cualquier camino. La ignorancia nos ata los zapatos para salir a correr y tropezar con una pequeña piedra camino a casa. Irrational numbers. They found a whale in Canada crying for its mother. The sun sets in the shadow of the flowers and calls to the sea like an old friend. It pines for the sky's filthiest star. Nobody pretends to admire those they know well. I sink my feet in the same place. A white canvas is a black canvas. The unmarked road will always be the right one. You'll see young people who cry at the edge of the lake, lighting small fireworks that illuminate your face, your shadow flickers across cheers of hope. Even in a noisy room, you'll hear a pin drop. So in the end, you could have taken any path. Ignorance ties our laces together before we go running and trips on a small rock on the way home. El último poema que vamos a recitar es Génesis. Las marejadas devolvieron la arena despojando a la herida de su cobijo. El sacrificio de la niña que anhelaba convertirse en el sol. Sagrado sermón de sonrisa tendida, abarca el tamaño de una mentira sin confesar. Desearía dejar de culpar a la distancia entre las olas. En lugares no poéticos nace la mujer de barro empuñando la costilla del primer hombre agasajado. La entinta y empieza a parir un par de poemas de amor mientras un extranjero busca permiso para llorar con la boca cocida. Genesis. The swells devolve the sand as it strips off its injured shelter. The sacrifice of a girl who longed to become the sun. Sacred sermon of a stretched out smile that encompasses the size of a lie unconfessed. I want to stop blaming the distance between the tides. In places without poetry, the earth. Woman is born grasping the tender rib of the first man for entertainment. She covers it in ink and births a couple love poems, while a stranger seeks permission to cry with his mouth sewn up. Ah! Lo hicimos. Very well. That was a marathon, but I really enjoyed it. Muy bien. Esta fue una lectura muy nutrida y entretenida. Y me gustó esta sensación de que el espejo entre la traducción y el original cambiaba mucho, digamos, en la forma de la lectura, a pesar de que esto es nada más que una pantalla, que está restringida, uno ve la cara, pero hubo tantos elementos en la lectura, elementos físicos y de otros gestos que fueron muy interesantes, que fueron complementando el poema original y también las traducciones. Los quiero felicitar. Disfruté mucho esto y también creo que la gente en la casa podría haberlo también disfrutado tanto como yo. Estoy viendo en este minuto si es que hay alguna pregunta en el chat que está bien activo en el
en el canal de YouTube. Estoy viendo si es que hay alguna pregunta, pero parece que no hay preguntas. Lo que sí hay es felicitaciones y exaltaciones en una cantidad de emojis diciendo que los poemas son bellos. Hay como un coro de aplausos. Así que, de todas maneras, eso son aplausos merecidos. Y los felicito a todos ustedes. Bueno, entonces, como no hay preguntas del público y ya los hemos felicitado, lo que nos falta ahora es agradecer a las personas que han apoyado este evento. Primero las instituciones, que el Festival Internacional de Poesía de Santiago, que nos ayudó en la difusión, y también Columbia Global Center aquí en Santiago, que también nos ayuda con las comunicaciones. Y por supuesto a la Cátedra Abierta, en homenaje a Roberto Bolaño, que es la anfitriona de este espacio. Y le quiero agradecer a ustedes, a Susan, por supuesto, Susan Bernowski, y también a los 8 poetas maravillosos que estuvieron aquí presentes con su trabajo. Thank you very much to each and every one of you, great poets. I had a great time. This was a wonderful reading. So thank you very much. Muchas gracias y hasta luego.